Ɛ nɛr malä kɛ nhiam wëë kä na diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Riɛk ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th ëë ci kumɛ SSPDF kɛnɛ kumɛ ji̱ Uganda cikɛ rum thi̱n kä ca SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force dee ni Kiir Mayardit ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ dhieec. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ci tɛth mun ɛn tämɛ ci na cikɛ li̱w rɛy ko̱r ɛmɔ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ban tin kɔn lat kɛ rodiɛn banɛ kɛ liŋ. Bi kɔn rik tin kɔn in tuɔk banɛ kɛ liŋ. Duɔ̱pɛ dan ɛn rom kumɛ South Sudan kɛ jɛ kɛnɛ kumɛ Uganda banɛ jɛ liŋ. Right now mi ruac kɔn nɛmɛ ɛ jɛn dan ruac nɛy diaal thi̱n ɛn ɣöö ci riɛk mi di̱t cɛ tuɔɔk. Kɛn Kiir ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ nööŋ riɛk. Nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Uganda tini ɛnɔnɔ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kɛn cikɛ nɛy ti dee lar ɛn ɣöö nɛy ti gɔw kɛ nɛy ti jiäk, kɛ ɣöö kɛn dee kɔn lar ɛn ɣöö kɛn kɛ cuɛɛr, okay? Kiɛ kɛ na̱a̱ŋ naath kɛ ɣöö kɛn la juɔ̱r kɛ nikɛ. When ci kɛn yɛ jiäk ɛn ɣöö thilɛ mi tuɔɔk kä yɛn then ci kɛn yɛ bi pälikä, bikɛ yɛ dhil näk. Ci kɛn diɛɛr pek kɛn kɛ yio̱w mi ya moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn kɛ mercenary, right? Pek kɛn kɛ ɣöö mi ya moc kɛ yio̱w, then from there bi kɛn mi daan lät kɛn bi kɛn a lat. So jɔw ku kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel ɣöö banɛ tekɛ ŋäc kä riɛk ɛ daan ci tuɔɔk. Ɛnɔ nɛy ti ŋuan kui̱c kɛn ɛn ɣöö riɛk ɛ daan lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö bɛ cop rɛy wec kä South Sudan kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. So liak kɛn ji̱ Uganda ni cɛ gua̱a̱l in kɔ ca ji̱ Uganda ya nööŋ kä Juba, ɛnɔ bi kɛn wec bi kɛn bi gaŋ, bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ juɔc raar, you know, all this thing, kɛn tëë lat kɛn ɛ kɛn. Mi ci kɔn wä ri̱t kɔn la kɛn ɛ gaak ci kɛn a go̱r nɔ bi kɛn ɛ liŋ. But right now mi ruac kɔn ɛ cɛ kua̱r yɛ kä kɛ kɛn kä ci ko̱r mɔ jɛ tuɔɔk. Ɛnɔ banɛ kul gui̱cni ɣɔn ɛnɛ. Mi ca ji̱ Uganda kiɛ ci ji̱ South Sudan cikɛ kurum kɛ ji̱ Uganda la nɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ kä ca dee ni cop kɛ dhieec ca kɛ näk. Dee ni South Sudan kɛ ca dee ni dhieec ca kɛ näk, okay? Dee ni dhieec cikɛ li̱w ɛn tämɛ kamun. Mi ca kɛ ku näk, ɛŋu mi kum South Sudan bi kɛn a lɛl ɛn tämɛ, bi kɛn a lɛl di? Ɛnɔ mɛn nhiam ɛ go̱o̱rɛ bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nɛnɛ. Ala kumɛ duŋ South Sudan ci ready kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ tɛr. Bɛ sovereignty kiɛ buɔ̱m ɛn daanɔ tekɛ South Sudan bɛ jɛ nyuɔth. Kumɛ South Sudan nɛy ti kɔn ɛn gaŋ ɛ kumɛ Uganda. Ŋäc kɔn ɛ Kiir Mayardit dualɛ. Jɛn ɛn yɛn ɛn ɛ kɔk ɛ ji̱ Uganda la ka kɔk ɛ ni ciaŋ. Känɛ min tuɔɔk ɛn ɣöö dee ram mi ca̱r dee rɔ dual kiɛ ji̱ South Sudan dee kɛ dual kɛ ji̱ Uganda. I don't think so. Ŋäc kɛn buɔ̱m daanɔ tekɛ nɛy ti kɔn ti la South Sudanese. But ja̱a̱ŋ dual kɛn. Duŋ mi ɛ Nuɛɛri cɛ dee min tuɔɔk i̱ bi Nuɛɛri bɛ rɔɔdɛ juɔ̱r raan. Kɛn min tuɔɔk rɛy tëëk ɛ Nuɛɛri nɔ bik nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ jur ba ko̱riɛn ba jɛ bi tɛɛr kɛn min tuɔɔk. A first time in history kä South Sudan ɛn ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɛnɔ bɛ kä ɣöö jur kä ɣöö ba ko̱rɛ ba jɛ bi tɛɛr. Ɛnɔnɔ. So Kiir dualɛ kɛ ɣöö bi nɛɛkɛ bikɛ li̱w ala ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ SSPDF, by the way, mi cia liŋä. Riwdiɛn ti ŋuan lo̱ŋ, by the way, kɛ yua̱ŋ kua̱ni ci kɛn ko̱ri kɛn dee luäŋ thilɛ kɛ kuän mi gɔaa mi cam kɛn mi ci wä nɛn yɛnɛ puɔ̱nydiɛn kɛn cikɛ rɔɔdɛ rɔɔdɛ lo̱ŋ ɔlɔ kɛ ti ciɛw ciɛw ti nuɛ̈ni. Cäŋ ni ma ci raan luäŋ kɛ ka̱p. Tha̱a̱ŋdiɛn pa̱nykiɛn ala kɛ ɣöö thil yio̱w ti ji̱ kɛn thilɛ kuän. Thil dee raan dee rɛ mac dee rɛ ku luäŋ kɛ yua̱t i̱di. Kä kuändiɛn ɛ kua̱ŋ. Cam kɛn ɛ kua̱ŋ thil midiɛn mi cam kɛn ɛ. So mi ji̱n i̱ gui̱c ji̱ quality dee ni duŋ nyiŋ South Sudan kɛn ɛ ala quality, yes, SSPDF kɛn ɛ dee ni UPDF. Ɛ very different. Nɛy ti ca kɛ mi̱eth ɛ lo̱o̱ ro̱ŋ kɛ kuän ɛ naan cam kɛn ɛ kuän yɛn tëë thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn wä ko̱r baaŋ, ci kɛn wä baaŋ la moc kɛ kuän mi cam kɛn ɛ kä moc kɛ yio̱w. Kɛ jɛn la yɛn a nɛnɛ bikɛ wä kä Congo, bikɛ ben kä South Sudan, bikɛ South Sudan cam, bikɛ nyɔk jiɛn, bikɛ wä kä Congo, bikɛ Congo cam. Ku kɛn Congo la gaŋ, kä gaŋ kɛn South Sudan. So gaŋ kɛn Congo kɛn ji̱ Uganda kɛ M23 rebel tin go̱r kɛ wä dee wi̱c, gaŋ kɛn ja̱a̱ŋ kui̱c ɛmɛ Dinka kä South Sudan, kɛ wä ci Nuäärɛ ci kɛn kɔm ci kɛn a bi jek. So which mean that kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛn ikɛ. Alo yuɔ̱ɔ̱th kɛn ikɛ, lo kɛn i̱ la nakä ni kɛ lɔr baaŋ thilɛ mi tuɔɔk kä kɛ. So jɔw liŋ kɔn ɛmɛ ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk, ala ko̱r tuɔɔk kɛ Monday kä Kajo Keji County. Kɛ kɔr kä mi ci Uganda force ci kɛn South Sudan ci kɛn ɛ guany ɛn ɣöö ci kɛn wä mun Uganda kä West Nile region. Ɛnɔ kä ci kum Uganda kɛn lo̱k ɛn ɣöö woc kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn cia liŋ ɛ tɛ gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th dan ɛ tuɔɔk riɛk thi̱n. Mëë tuɔɔk ko̱r jɛnɛ, ko̱r ëëdan ɛ tuɔɔk kam ji̱ Uganda mɛn tuɔɔk thi̱n. The fighting erupted on Monday in South Sudan, Kajo Keji County, after Ugandan force accused South Sudanese troop of crossing into Uganda West Nile region and refusing to withdraw. Kumɛ duŋ South Sudan wa ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö jiɛn kɛn. Okay. A cakɛ jiök ɛn ɣöö cua bi munda kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. A dee kɔn guic ɛn ɛ lɛr ciɛ dɔ̱ŋ kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO kɛn ti kɔn dɔ̱ŋ dee kɔ border duŋ Uganda. So right now, like, mi ruac kɔn tämɛ duŋ mi kualɛ näŋni SPLA-IO tämɛ lo̱ kɛn ti kɔn di na̱kɛ. Cäŋ a raan cɛ thok dee cɛ dee lɛp ca jɛ dee report thilɛ mi dee lat thi̱n. But ku ɛ dec ni Kiir Mayardit, SSPDF kɛn dec ni ja̱a̱ni. Ko kɛn ɛ jɛn guiɛn tämɛ ruac na ca ni dhieec ca kɛ näk, you know. Kɛn ti kɔn tin na̱k kɛ na ala na na̱k kɛ kɛ ta̱ŋni ala di bam ti di̱t ti kɔn kɛn artillery, you know. Ɛ kɛn tin kɔn na̱k kɛ na kɛ kɛ. Mi ruac kɔn tämɛ more than 700 dec ni ka rɛy wec kä Kajo Keji kä border. Ɛnɔ gua̱th ëëdan ca gui̱ny jɛn ɣöö dɔ̱ŋ kurɛ mɛ dɔ̱ŋ tëë ka̱m SPLA-IO kɛnɛ kumɛ Uganda. Bar tämɛ cɛ kɛn cɛ kac cɛ wee ci kɛn wee lo̱w kɛ dec ni ŋa, kɛ dec ni Kiir Mayardit. Maybe dɔ̱ŋ dee kɔn lar ni okay. Mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk a dɔ̱ŋ kɛn kɛn a ŋa̱c a gɔaa dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ni jɛn ɣöö bi riɛk bɛ tuɔɔk kä kɛ. Ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛ kɛn mi lat kumɛ SSPDF mi lat kɛn ɣöö cikɛ wä kä border kä lo̱k kɛn jiɛn kä border duŋ Uganda. Kɛ jɛn dan lat diɛw jɛ ŋäc yɛn kä Kajo Keji lat kɛ jɛn ɣöö ci ji̱ Uganda cikɛ wä rɛc mun South Sudan. Kä South Sudan ɛ kɛn ci ji̱ Uganda cikɛ ben munda. Yɔ mi ci South Sudanese ni wä kɛ la dec ni kiɛn dec ni Kiir Mayardit ba wä lar ni wä cia munda cia mac. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan nɛn jɛn ɛ to ti kɛn up and down, up and down kɛ ko̱r ni ciaŋ. But nɛmɛ cɛ wä kä serious ɛn tämɛ ko ca kɛ deploy mɛn mɛ ti dit. Jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ji̱ Uganda spokesperson ram da̱a̱ la dec ni kiɛn la kɛn ruac kɛ kui̱dɛ. Ci kɛ lat wä nɛnɛ ɛ kɛni bikɛ ruac kɛ dec kiɛ kɛ kumɛ duŋ South Sudan. Canɛ jɔw mɛ can jɛ mi liŋ bɛ jɔw dan ca lat. Umon jidu jeshi, umon jidu jeshi, umon jibu yom da talata dababat. Sabata de wo jibu aruba. Biga saba dababat. Alela kaman wo bada wo jibu jeshi tamon. Itini arabat wo kudu fi mal tani kaman ini. Adababa wai. Wo katulu asekar tana shujun ma wildlife ma jeshi wo katulu kamsa nafar. Okay. Jɔw liŋ yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn in kɔn in ten wi̱nɛ mi ɛ wa mɛn kɛn a gaat mi ruac kɔn tɛm wa kuac kɛ guäth in kɔn in cik wä thi̱n. Nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛ ci ko̱r yɛ tuɔk thi̱n ko̱ kɛ mec ti di̱t ɛ. Ɛ ko̱r mi di̱t ci ko̱r mi tɔt ɛ kɔn ci guic ɛn ɣöö mi tɔt. Ɛ ko̱r mi di̱t. Right now before ɛ kɛn kɔn mi kɛn kɔn thuk yɛ lar nɛmɛ. Ala ji̱ Uganda, sorry, not ji̱ Uganda, ji̱ Central Equatoria kiɛ Equatoria la nyam nyamni. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn dhɔriɛn bi kɛn ɛ clean. Kä kɛn ɛ ti jiäk ti ti go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ko̱r mi ce̱tkɛ ko̱r ɛ ca tɛr ɛ jiɛc ɛn bo̱r bi kɛn ɛ tɛr kɛ dec Uganda. Mi ci jɛn bakä yɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ bikɛ cieŋ ni refugee camp ce̱t ɛmɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɣöö liŋ yɛn ɣöö gaatkiɛn ɛn tämɛ cäŋ guäth kɔn ti kɛ thi̱n cakɛ ŋäc. Cakɛ riaw dɔɔr kɛ mɛc ko riŋ ram ɛ kɛ riŋdɛ, by the way. Ko dee Uganda ci kɛn diɛɛr ŋäc kɔnɛ dee ran näk kut yɛn te kiɛ dee ran näk, they don't care. So jɔw mɛ ɛmi lɛ rɔɔdɛ mi go̱r ɣöö dee nyuakɛ kɔn kɛɛl. Ɛn ɣöö ɛn tämɛ ci ko̱r ɛmɔ cɛ te thi̱n kam Uganda kɛnɛ South Sudan ba lat kɛ jɛ ɛn ɣöö bi kɛn mal bi kɛn ɣɔw lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. So jɔw mɛ jɛn dan go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi Nuer Online bi jɛ support kiɛ bi subscribe. Ɛn banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.